Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tóile Abu Ammar zibá hoór íbayé tombur óite, tóile tombur óite, tóile untú Ruwang Sorki okto Fattarkilla óite, eçé bekkúlla, tokriban 4 bosór, 5 bosór, jomator sókolore lela goijjé íbayé. Jomator sókolore lela goijjé. Tóile lela goríyore, óilo foóil lombor mazé zibá nobi sinna hoór. Nobi sinnar asas óiye de Nagpurar. Nagpurar íte Sammoharar mazé tará, tar dada, tar baf, ítara accíl eçé. Nobi sinnar dadar nam Hasim. Hasim de bekkúne hétarin gula kaicca hoitó íbare. Añí bála gorí sini íbare. Tóile Nobi sinnar bafor nam Zoiram no, Zoir Ahmod ítar zeçar nam. Sultan Ahmod yar bor zeçar nam. Ítar bafor nam Musa Ahmod. Nobi sinnar bafor nam Musa Ahmod. Hái bafor nam eddur no hoi. Íte óilde Sammoharar. Tóile Sammoharar óile ela party goríbo de bútottu basi taré loilo de eriya. Ela yíantu ekkán gorí añçi gele noóile 1 gonta, 1.5 gonta lage, 2 gonta lage, Nasia Jongel. Nasia Jongel zibá niki mutti anis niki hoódde ya mutti mari felaile de mutti, alar mutti. Tóile híte, hítare loilo, hé ham goríbo de maincór bútottu basi loilo diya. Ela yíantu arekkán zaiyóre hoddúr zai, hoddúr gel de Hazibil gel. Hazibil zaiyóre hare loilo? Mutti Shuaib, Norgiya na, towa. Hazibil zaiyóre to Jumon Kali gel. Jumon Kali gel, Nasia Jongel to Jumon Kali gel, Hasottu Hase Jumon Kali gel. Jumon Kali zibá Shuaib kor, ukata Warandar fua. Shuaib pare loilo. Ela Shuaib pare loiyóre ela yíantu hoçé gel, Nagpura gel, Nagpura zaiyóre Munnare loilo, Munnare loilo. Ela yíantu hoçé gel, Hazibil gel, Hazibil zaiyóre hoçé hare loilo, Mutti Awanes hoódde, hítare loilo. Baade yíantu hoçé gel, Burahidara gel, Burahidara zaiyóre hare loilo, zibá niki Hashim, Hashim kuilla hoódde, Hashimore loilo. Tóile Abu Ammare hás gorí biccác goijjíl, hóde Bormar hókumotore zeén Moge kualsá lati mari giyé goi, tóile Abu Ammarore hoóidde manúic ine lati maijjé diya. Ine lati maijjé de. Ine lati maijjé de. Abu Ammar anele hás gorí inor kura fura biccác diyóre goijjíl de, lati maijjé de. Noóile aró ekka age ói zaito mamala yián, aró age mamala age óito. Ine biccác goijjé de. Tóile ítara ham goijjé de yián ham no. Tóile añára eçé social mediar mazé mati de, atikka tikka mati de, kiyólla buli hoile, dóro Saudi Arabot táki, zibá Azimma Bocir za hoór, baade Naga Idirisa hoór, ar uggúa ki nam, Naga Idirisa, Azimma Bocir za, ar uggúa Nosimma, Nosimma, Nosimma na, jobal tobal de liki raikké, Nosimma, Nosimma, tara Mog bagir hotá hoódde, Mog bagiye, tóile añára to zoddur zaga zobin loi felaiyé, in añára de bordac gorí fari, añára Mogore ki, eçé ela maincóre musolmane hoóde tar ki gora foribo, añára to sai ela. Musolmane zine Azimma no, eçé Saudi Arabot táki, Nosimma, Azimma Bocir za, baade Naga Idirisa, baade Bera Solimma, tarar Mog bagi support goródde, baade ite giya, Jomiyatul Ulama sodor, Jomiyatul Ulama sodor, baade ite hoódde, Ruáinga Rakáin bái bái, Mog boza Arkanor azad sai. Tela te bái bái hoiyé de, Jomiyatul Ulama sodor buli hoór. Tóile añára to eddúr zobin loi felaiyé de, añára keéngorí ere bordac goittám? Ó bazi ókkol, tuáñrare hás gorí mujrim sórar maincóre hoóiddiya. Añáttu ekku sokóttu loiyé de fañs dun. Baade Natala Ruwalla loiyé de tin dhakottu hát eka. Baade guda uggúa loiyé de 700 lak, bosóre 500 lak, héndilla lagiyé zade guda. Hé duggún Mog loi félai baade, ela Mokbuza, Rohingya Rakhine bái bái, Rohingya Rakhine bái bái, Jomiyotul Ulama sodor óiye zodi hotá yián hoi faille, taré ki gorá foribó de sai ela? Ki gorá foribó de? Añára de maincóre gulami gorí bát kariya Saudi Arobot. Tóile aijjó tún tuáñra endilla fool kiyá bekuf óiyo, to tuáñra to nai eri, no táile faijja tule félai diyan buzá no foribó. Hás goríyore Mondur uttor saide fo hali, fo halire etariya, añí añárar for ham goré de manúic eriya. Ek korot dana bangur saf gorí félaiye de. Ebbar saf gorí félaiye de. Te Rohingya Rakhine bái bái hoódde tottú ekkán ahol nai, ó begairot, ekkán ahol nai. Are ziba niki Hazimma boisti za, baade Yasin, Nobi Sin, giya, tur nam tokko tokko nuaiyé de wa. Nam nuaiyé de. Naga Idrisa, Nosimma, ine Rohingyare bái bái kuwala de, tarare ki gorá foribó de? Mogore no maite Saudi Arab zodi se, Saudi Arabor kanun zodi se, Arobi kanun noito, tarare haçi félano foitto na. Kuçi félano foitto na tarare. Tarare kuçi féla foitto sak gorí gorí. Tiañ aró ditan no ne. Nuri Salam, Nuri Salam aile Bizaforor dhair maze, Bizaforor dhair aile, Nuri Salam aile, Sohan Azir moza to Zadu Alom agor accíl. Añára nize bos zai zai ditam boide no ne. Ditam boide no ne. Te tara hei ite e foijjonto ki goijje? Ki gorí faijje tara? Tuáñra aijjó foijjonto goró de. Engori maincóre mari félailo de. Engori gorí félailo de Mondur maze. To Monduwalar kessú kosuri asé re. Monduwalar kosuri asé de ki hoór ni? Añára to ki Monduwalar song gorá foribó niki? Monduwalar añára to song gorá foribó na. To bái bái, Musolman bái bái, tara táki faijjil, hom az hom añárar kissú saájjo modot goríbo, bát faní loi dibo, hén ta zilam. Añára jomaat zitara asé, hítarare kissú modot sodot goríbo, bát loi dibo, soil siri loi dibo, hén ta zilam. Hakikot saájjo ehón saájjo to no. Hítara dari goilto no de hítarare. Abu Ammar Jununire goilto no de tara, saájjo. Ya fodobor to fúni de, tara goilto no de. Tendilla óile tarare furai félai diyan, mari félai diyan, beci gom goijjé na, hóraf no gore. Hók hotá hoi za foribo. Ítara to no gore. No gore. Te ere, tiyan iyan hotá aiyé de deror. Tobu yó bái bái. Tóile la tare mari félaile, añí ettu tai en hoile. Tóile añárare mari félaiyé de, Monduwar maincé, Mondur maincé. Aire Mondur uttor saidor maincé. Dan loi hoijje deri, dan kessú daibar to hozar gai. Hé, somaj añárattu, eddún zobin, 65 dún zobin félaiyore, guccí diya taiye goi de. Bangladesh giyé goi de. Iya tuáñra hotá Monduttu, hodún, kiyé hó 30 kezi cúna, kiyé hó 30 tekel cúna. Añárattu inottún ar hom no félaiyore giyé goi de. Bekkúne to fet furano foitto ne? Fet furano foitto ne yián? Cúna foitto na eri, na dite asé de itattú accíl de yó, asé de itar in loi, na dite ó dóda ailla, mozor gos, zon háriyer accíl de no ne? En gairet kela félai dile bekkún engori, gairet kela félai dile duniyar ittu. Ze ze decót za, hé decót táibolla kucíc gorér, ar ó decót asé de italla hono hotá nai, hono battá nai. Toi ki hoitam? Tui hotá fúnile guccá lage de, tui mati dan dile, one matite mone no hoór ar, mone no hoó. In atikka, e ar hotá in faiba, ene fore fore. Ziba niki Bangladec sádin óiliya, ere táite gurubot hoóya. Hindu bolte ei boinnar maze, Hindu 11,000, 12,000 Hindu farail. Añáttu gór de ei boinna ekkán accíl gór giya. Te tarare magito aiyé. Eddin magito aiyé, tare keén goijjé Hindu uggware haijja sol hodún diyé. Haijja sol diyé, giyé goi. Ar mo tai góror maze beinna bou roiyé, ar bafo asé. Añí tara ar bafor fua ariya. Te tara aiyóre añáre hoóde, añáttu hoóde sáত céle asé, añáttu aijja hoóde 7 din uwac, hoóde añáre kissú sáaijjo gor. Tara keén goijjé añí hoóidde, tui odin accíle toré edine diyé de no nai. Tuáñrar dile hono, añáttu hono, añárattu hono sóab nai, tui de uggwá Hindu. Ó bare en hoiyum rate, añáre berai diyé. Añí hoóde mar fotor cákiri. Tor Allah ziba, añár Allah óiba. Yián Añára Ruáingga moulovi sáb ókkolor fotowa de de ítara hoóidde. Toralla ziba, añáralla yó híba. Tóile hoóde tor musolmanoré zendilla sóab óibo, añáre dile yó héndilla sóab óibo. Sóab no óibo buli hoóde tui zodi faille añáre hoó tóile tui. Héndilla hoi faille hoó. Hétolla hoóide fotowa do yari. Te ehón bekkúne zane, bekkúne buzé. Hotá buzón ni? Te beci beci ebbere 800, 10 cán, 12 cán héndilla héndilla kilip ókkol bori bori do. Ín fúnde mone do no hoó. Tui natikká hotá tuille guccá aijja goi, tui hotá hoi félai den. Age zen itere zai giya ukar dinna, ukar dinna, kaki aiyóre mitin goilló de hukumototte, order loiyóre mitin goilló de, endilla mani Bormare cánti goríbolla, e Sudanir fua de moijjé dúla fira dóro. Hítalla ki giyé, mani jonnot nosib gorí ankó. Ar ki ki hoóde ítare gail dile hoóde, añár bái uggwá añáre hoóde, bodde ítare gail dile ítar hoóde guná maf óibo. Te yían to bála. Yían to hóraf no. Te edún guná loi giyé goi, tare gail di tar guná maf óile, yían gom no óibo né? Yían gom óibo to. Te añár hotá óilde, ziíne zowalor mazé sibi sibi ore zoitare hotá tuli dir. Bekkún dol óiye na, bekkún honnár mazé zaiyóre añára dol ói faribáre suzuk tákile, hoó añára zaiyum bekkún dol óiyum. Kiyólla gorí endilla Mokka Córifot tákiyóre uddá eriyar añára, añárar gór bari decót asé de ere, endilla uzan suzan kiyólla goríbo, endilla tabbe gorí kiyólla goríbo, ettú táiyore Bormar Mogore thiañ di farer, hátiyar kini di farer, bekkún gorí farer. Kiyólla goródde eçé táiyore? Mokka Córifor izzot no gorór tura, dalali tabbegiri goródde. E? Ekkán bóle Bangladecór moulovi uggwá hoiyé de añí fúinni de, ekkán sonar falda. Sonar falda mani nazayez, hárami eriya. Kini no loiyóre hotá duanottú galot diyós, háiyós. Sona yó de kesa ene falda sona galot di hádde bout dekkí añí. Sona ekkán háiyos, ín de hono girostó hoi no fare loi háiyos de. 40 din mani forozi nomaz kobul no óibo hoódde. Ó insan ókkol, yián báfi zano foribó. Eçé moulovi ókkole hodún fotowa der, ehón gorér, ehón gorér, botor hoto dhoilla fotowa der. Ebbere eto sobbar aiyat, eto nombor aiyat. Ehónor mazé hono héduggún fotowa dibálla hono zorurot no. Maincé ín zane, buijjé, bekkúne sine. Ehón hár zomator mazé uddá asé ín. Ín ehón ar Bormisot báñgi felaiyé, Ingrazit báñgi felaiyé, Banglat báñgi felaiyé, no maner de. No maner de. No maner de. Fotowa hone gorí diya no forer. Nizoré nizottú buzá foredde. No zane de manúic nái ehón. Hindu aró beci zane. Ehón híntu ekzone hoilé hindur fuaite, híntu beci zane aró.